His grace, how great His faithfulness, how deep His love, how rich His mercy, how high His thoughts, how sure His wisdom, and all of these He gives to me. So I will praise Him with every breath, for He has rescued me from certain death. And now this life I live in Him. Oh, let His glory shine while mine grows dim. How just His ways, how good His discipline, how pure His truth, how kind His goodness, how calm His peace, how long His patience, and all of these He gives to me. So I will praise Him with every breath, for He has rescued me from certain death. And now this life I live in Him. Oh, let His glory shine while mine grows dim. How vast His grace, how broad His power, how grand His majesty, how deep His love, how true His reign. Naimbag Arabi iyo amin, ayayatek nga kabsat ken gagayem iti Apo. Agyaman tayo iti Diyos tayo, ta iti dayto nga Arabi ket nagpatpatuloy na iti panang paduyakyak na kada tayo iti kastalaunay nga ayat ken dungo na kada tayo kabsat ken gagayem ta impaayan na tayo manen iti gundaway nga napunuan iti parabor ken ayat na kinwaya tapno makapagpatuloy tayo iti panagadal iti sasauna iti dayto nga online Bible study tayo iti kuna iti Biblia. May matangan tayo manen wenno mapaniknikan tayo manen kakabsat iti kastalaunay nga kinaimbag ti Dios kada tayo ken iti kinapudnuna nga mga iwan iti kararwa tayo aya iti biag iti espiritu tayo tuloy na nga pakpakanen dagiti kararwa tayo iti ang sasauna tapno agtuloy tayo nga bumilig iti na in Kristyanuan ken na espirituan na panagbiag ken iti panagdakel iti panakamo tayo ken Apo tayo nga Jesu-Kristo aya kat iti Dios tuloy na iti panangisuro kada tayo tapno umunig iti panakamo tayo may panggip kanya na akas Dios tayo nga managayat ken Ama tayo ti Espiritu kastamet iti anak na nga ni Apo tayo nga Jesu-Kristo nga iso ti Apo tayo aya kakalpasan na datayo ket insalakan na iso na ket agar-ari iti biag tayo akas Apo tayo kastamit iti Santo Espiritu na nga agtuloy nga mangpagpakirid magpasalunat iti biag tayo ti Espiritu mangmangted kada tayo iti sirib
ken panakaawat iti espiritu aya ken iti tultuloy nga panang pununa kada tayo kastamit iti panang pabilig na iti biag tayo iti lasag ken panarabay na kada tayo iti inaldaw-aldaw. Manin kakabsat ken gagayim intayo manin ibilang daytoy nga gundaway nga impay iti Dios kada tayo may sang dakkel parabor na kada tayo ta iti Dios tayo haan nga agpatingga nga mga ayat kada tayo di ngamin iti ama tayo ti espiritu ket naanos na ayat aya nga ngaywan kadagiti biag tayo ti espiritu ta tultuloy na iti panangi pakaamo kada tayo dagiti sasauna pagpakaawat kada tayo dagiti sasauna tapno dumakil tayo iti pamati kanya na ta may tultuloy iti panangidalan iti Santo Espiritu kada tayo ken panagpaidalan tayo Santo Espiritu para iti nasantuan panagbiag nga adan tayo iti targagay kinayat iti puso tayo iyadayo iti bagi tayo kadagiti basbasol tadeta iti panggip ti Diyos nga nangisalakan kada tayo may isa kadagiti panggip na saan lang tapno da tayo ket madan ti biag nagnanayon no di ket pasanto tayo tadeta ti inaramid na idi insalakan na tayo babayin ti anak na bugbugtaw ni Apo tayong Hesus Kristo iti basol insina na tayo ti basol iti panangisina na iti basol kada tayo iso iti panang pasanto na kada tayo taanya kadi iti kayat ni sawen ulitik manin anya iti saong santo wenno kena santo awan sa bali no dikit iti panakaisina tayo iti basol anya hanga di jay agbibiyag tayo nga kasla lang di kumbaga kasla kunada nga agbalin tayo nga super duper Christian nga aantayon to nga makitong-tong-tong kadagiti haan nga kapada tayo nga Kristiyano o haan tayo nga makipangan kadakwada o abay kadakwahan nga di jay iti kayat nga sawin iti kinasanto iti simple nga sarita kakabsat iti panagsarding tayo iti panagaramid ti basol panangisinat tayo bagbagi tayo iti basol kitsan tayo nga marami deta ti bukod tayo nga bagi kasapulan tayo iti tulong iti Santo Espiritu ka iso iti agnanaid kada tayo iso nga nasken iti tayo panangyeg iti bagbagi tayo iti iti panangidalan na kada tayo iti bilig na ken iso iti makarami deta kada tayo kakabsat ken gagayem DJ lang iti masapol tayo nga arami din makikooperar tayo lang kini Apo Diyos no an ti bili na iti sasauna iso iti intayo aramiden tapno mapagtalinaid tayo iti nasantuan panagbiag tayo ti makaayo ti Diyos ken isumit iti pagimbagan ti tunggal maysa kada tayo kita tangarabi ingarod papantayo manin iti panagadal manipod iti sasauna ket iti adalin tayo tatangarabi ket maadaw iti libro iti Marcos kapitulo 3 bersikulo 20 ket 3 may isang bersikulo pa lang iti tayo kitain tatang narabi Marcos kapitulo 3 bersikulo 20 ket 3 ibasa kada kayo ti Lucano kunana itoy ket iso inayaban na ida ket nagsao kadakwada kadagiti pangarig kasano
ti panakabalin ni Satanas ama marwar kin Satanas. Iti topiko nga intayo adalin at tangarabi ket may panggip iti pangarig. Kaya iti pangarig. Agkararag tayo pa ilang sakbay tayo ngagtultuloy. Apo Diyos sa mami nga nainlangitan ken amami ti Espiritu. Dakkel manen apo iti kami pagdagyaman ken ka. Tayo nga rabi, impay mo manin kada kami iti gundaway. Tapno maitultuloy mi apo iti panagadal, iti sasaom, iti dayto nga online Bible study mo. Agyaman kami iti waya, nga ipay mo kada kami apo, kastamit iti tiyempo. Nga napunuan iti bilig mo, napunuan iti ayat mo, ken parabor mo apo. Mangadal manin kada kami manipod iti sasaom taamumi nga ado dagiti kayat mo manin nga iadal kada kami ken kayat mo nga madiscover mi kinapudno babain iti sasaom tapno kastaket agtelan aid kami kada kami apo iti bilig iti naindyusan ken na espiritual na panagbiag nga humananurot kadagiti amin nga pagayatam tasika iti agbali na panggip iti ang runa na panagbiag mi nga agdama iti dayto nga lubong ket pangbali nagtultuloy nga panggip mi nga sika ket maitantan-o iti panagbiag mi iti dayto nga lubong ti anyaman nga oras ken aldaw apo kada ito'y iti pagayatam kada kami. Manin, dawatin mi apo iti sirib na maipay kada kami babayin iti Santo Espiritum ket punuin na kami manin iti bilig na ken punuin na kami iti panakaawat iti ang sasaom apo tapno iti sasaom ket na ma-acceptar mi kasaom kada kami ken patgan mi, ken patyan mi, dagiti amin nga kinapudno, nga kayat mo nga pakaamo manin, kada kami apo, iti dayto nga panagadal mi. Dayto apo, iti kararag mi, gapo iti nagan, mi apo mi nga Jesu-Kristo. Amen. Iti saong pangarig, kakabsat king gagayem ket may sa asursuro nga inusar ni apo tayo nga Jesu-Kristo iti tiyempo nga ada isuna iti daytoy nga lubong nga usarin na daytoy no mga panisyon na mangisurong no agkasaba aya kadagiti tatao usarin na iti pangarig tapno matulungan na dagiti tatao nga maawatan da no ana iti kayat nga sawen iti istorya wenno di adal nga ina isuro kadakwada aya kat nasken nga daytoy ket maawatan tayo mit kadagitoy nga panawin tayo nga uray mampay haan nga kastyay iti makunang panangusar dagiti mga kasaba iti sasao ti apo kadagitoy nga tiyempo ngem mamatiak nga amin nga naisurat ito'y Biblia kakabsat ken gagayem masapol nga maawatan tayo aya no ana iti kayat nga sawen na no apay inusar ni Apo Diyos teta, no apay palubos na nga maisurat ito'y Biblia. Saan lang dahil ito'y nga naisurat ti Biblia ket may isang simple laing pakasaritaan. Wino istorya. No diket, amin di ito'y ket nagapukin ni Apo Diyos naisurat ti Biblia, tada iti banag nga kayat ni Apo Diyos nga masursuro tayo. Iti husto
wenno pudno pangarid kakabsat. Masapol nga maawatan tayo. Iti husto nga pangarid ket maala na iti panangikaso ti maysa nga tao adom-dumngeg. Kayat nga so when di jay panagdingeg iti maysa nga tao, ket saan lang basta nagdingeg no di ket ikaso na ti bagbagi na ken aramidi na ti amin nga kabaylan na tapno maited na iti husto nga panagdingeg na haan nga di jay basta nang nangigan na lang awan anyaman haan. Data iti aramid iti pangari kakabsat. Alai na iti karirik na. Iti kapanunutan ti maysa nga agdingeg nga ikaso na iti ina panagdingeg. Ket deta nga panagdingeg na iso iti mangted kanya na iti panarabay nga madan iso na iti kideng iti bukod na abagi may papan iti husto nga sursuro ni Apo Dios wenno amin na kinapudno ni Apo Dios kastamit dagiti amin nga kinapudno iti bukod na abiyag. Masapol nga maanag tayo nga nalaing ken maawatan tayo deta kakabsat ken kagayem. Iti pangarig ket no adalin tayo nalaing daytoy ket mangrugi akas maysa ladawan nga mangala iti kumbaga interest pagbalin na nga interesado iti maysa nga tao nga mangkita iti deta nga ladawan ket bayat ti panagkitkita na ayaga puta adaan iso na iti talagang dakkel nga interest no balin na interesado deta kakabsat na pangarid ket tagbalin nga napintas iti bunga na tingkwana ta papaimbagi na iti masakbayan. Wenno idala na iti naimbag wenno napintas na masakbayan iti maysa dongeg. Ngem no itultuloy tayo nga adalin. Han lang basta kita no dikit adalin iti deta nga ladawan. Deta nga ladawan kakabsat ken gayem ket agbalin nga sarming. Sarming nga makita tayo iti bukod tayo abagbagi. Ngamin no kayat mo makita iti hitsuram ingka ti sango ti sarming. Ngamin tamakitam iti bagbagim iti sarming ibagana kengka nalawag no anya iti hitsuram. No anya iti masapol mo nga ikaten wenno ornosen iti bagim tapno agbalin nga napintas iti kitam. Ngamin so may saladawan nangrugi iti pangarig nangrugi kas may saladawan daytoy nga ladawan tuloy tayo dalin agbalin nga sarming nga makita tayo iti bagbagi tayo wenno han tayo lang makita no diket agsao kas kumadya sarming di ba ibagbagana kada tayo no sa sino tayo kas tamit iti pangarig nga usarin ni Apo tayo nga Jesucristo iti na panagisuro kakabsat aya kat daytoy nga sarming no itultuloy tayo met
nga kitan, nga adaan iti pamati, dahito nga sarmin ket agbali na may sa atawa, nga ijay nga makita tayo iti Diyos kastamit iti amin a kinapudno kanyana. Deta iti pangarig kakabsat ken gagayem. Aya. Ket no kasanumet iti intayo panang sungbat kadag iti amin nga kinapudno nga makita tayo nitang pangarig. Aya. Ket mapaunig iti panakaawat tayo nagiti kinapudno nga iso iti mangitudo wenno mangidalan kada tayo kini apo tayo nga Dios. Deta iti pangarig kakabsat ken gagayem. Tata iti saludsodin dagiti kaduan ket dayto nga saludsod ket sinaludsod met dagiti disipulos ni apo tayo nga Jesucristo. Iti tiyempo nga insarita na iti dayto nga pangarig kadagiti adu nga tatao kang runaan na kadagiti kumonkontra kanyana. Iti mga kakusar kanyana kadagiti amin nga aramidin na akusaran da iso ng Beelzebub. Aya, ada kanu kanya na iti Beelzebub kayat nga sa wendeta ket Diablo. Ada kanu iti Diablo kanya na. Aya, nga usarin na iti bilig iti Diablo nga mang papanaw kadagiti dakis ni espiritu kadagiti bagiti tatao panang palay kadagiti masakit. Iso nga ito'y kunana, nagsarita, ti may isa nga pangarig, nga kunana, kasano, ti panakabalin ni Satanas, mamaruar ken Satanas. Ni Satanas, kamaada jay. Unag ti may isa nga tao, kasano iti pamayana, nga kasarita na di bagbagina nga ibagana o si ka Satanas rumor kay ti deta nga bagi deta nga tao. Aya, padasin nyo man nga panunutin kakabsat mo kasanot pa nakabali na di jay. Aya, narigat sa amit nga awatin wino hamit narigat nga awatin na nakita tayo kinapudno nga hana mabalin. Amen? Nung ada kinapo Jesucristo, iti panakabalin ni Satanas, kasano na nga ibilin ni Satanas nga pumanaw isuna iti bagit iti tao. Ayan. Kaya dahito iti saludsod kakabsat. Nga sinaludsod dagiti disipulo na kanya na ken dagiti amin nga kadwana iti detang tiyempo. Kitain tayo, iti Biblia tayo, iti Kapitulo 4, iti Marcos, versikulo 10. Kapitulo 4, versikulo 10, iti Marcos. Kuna ito'y, kiti di nga isiso, dagiti kakuyog na, agraman dagiti 12 nangin tuudan da ti may papan kadagiti pangarig. Aya, inintuod da kanya na iti may papan iti pangarig. No apay usarin na iti pangarig no mapaniso na nga nangisuro. Ket alat sungbat ni Apo Jesus, kitain tayo iti versikulo 10 ket maysa ingana iti bersikulo 10 ket 2 kuna na itoy kiti sukinunana kadakwada maitid kada kayo ti panangaamo iti palimid iti pagarian ti Dios. Ngem kadagiti ruwar amin maipalawag kadakwada kadagiti pangarig.
iti kasta, kit kitain da, makita da kit di da mailasin, kit no dinggen da, mangigda kit di da maawatan. Dilakit ta adanto aldaw, apa nagsublida kit dagiti basbasol, mapakawan kadakwada. Ayan. No, iti naanad nga panangadal tayo kakabsat. Iti dahito nga sungbat ni Apo tayo nga Hesukristo, kadag iti adalan na. Nalawag ang makita tayo ito'y kakabsat. Nga iti panangusar na, iti pangarig, kat dua nga banag. Umuna, tapno mailiming, iti pudno, kadag iti agdingeg nga awan iti talagang kumbaga tarigagay da nga maamuan iti pudno. May kadwa, tapno maipalawag. May palawag iti kinapudno. Kaya iti sasao ti Apo kadakwada. Iso iti duwa nga banag nga insungbat wino rason ni Apo Hesukristo nga insungbat na kadagiti adalan ano apay nga agsao iso na iti pangarig. Ket iti kaaduan nagiti tattao kakabsat ket handa mabalin nga ukumen iti pangarig. Ngem iti pangarig mabalin na nga ukumen dagiti kaaduan. Kaaduan. Kasano dagiti kakabsat? Kastoy kakabsat ayam. Iti maysa nga dumdumngeg nga sana nga alwadan. Winuhaan nga na alwad. Iti inapanagdingig. At dinalwadan iti inapanagdingig. Adot kastyay nga agdingdingig ore mang mangig dangem handalwadan ti inapanagdingig tangamin pagarupinda ti bagbagida nga amuda aminin. Aya. At handa masapul pay nga dumngeg wino maadalan. Iso nga awan anyaman kadakwada panagdingeg handa nga ited iti talaga nga husto nga panagdingeg da. Ket no kasjay iti panagdingeg iti maysa nga tao ket mangmangig na iti istorya wenno mensahe nga haan nga awatan. Aya? Nang mangig nagpaisong hindi na awatan. Tangamin, haan nga alwadan iti panagdingig ta panagpunaan nga ro ti bagina ket hana ikaskaso iti husto nga panagdingig ta pagurupin na ta bagina nga ado na aamuna iti amin. Ket iti resulta na deta kakabsat ken gagayem ket pangukuman. Pangukuman. Iso nga deta iti maysa nga karit kada tayo. Na kayo nga dumdumngeg. Ito da ito nga tiyempo kakabsat. Sa baling amin di jay mangmangig mo ngim sa amo dingdinggen. Amen. Sa baling mit di jay mangmangig mo ngim dingdinggimpay. Aya. Dingdinggimpay. At di jay haan nga dumngeg ure man pay mangigda iti resulta na kadakwada deta katana. Sumango danto iti paghukuman wenno maukum danto. Iti sabali bangir kakabsat titimet tao nga dumngeg ana impapusuan dumngeg nga na impapusuan kitsa lang na impapusuan o di ket adaan pay isuna iti tarigagay
nga maawatan na. Ken makita na, may matanga na, iti kinapudno ti Diyos. Umuna nga banag, arami din na ket panunuti na iti pangarig. Ana iti dahito nga pangarig nga ibagbaga anyak. Iti mangisuro-suro aya. Adali na. No, kayat na maawatan iti kayat nga sawen iti pangarig. Ket kalpasan nga maawatan na aya gaputa dumngig nga na yung papusuan, anat ti agbalin na bunga. Ket dahito kumati agbalin nga bunga met. Kada tay amin nga dumdumngig iti sasao ti Apo nga na yung papusuan. Aya. Ket pagbabawian tayo. Dagiti amin nga kina-inosente tayo. Aya. Ket no mapagbabawian tayo, kina-inosente tayo ketana mapantayo iti panangiyeg iti bagbagi tayo kini Apo tayo nga Diyos. Ket no kasta ti mapasama kakabsat ken gayem deta iti pagrukyanan iti panakaawat tayo dagiti na espirituan nga adal nga kayat nga isuro ni Apo Jesus kada tayo kakabsat. Iti panangusar ni Apo Jesucristo iti pangarig kakabsat. Ipakpaduyak-yak ito'y nga ikana iti importansya wenno kinapateg iti panagdingig iti sao iti Dios. Taana kaya kadi iti kayat nga sawen iti panagdingig iti sao iti Dios. Aya, iti sao nga panagdingeg wenno dumngeg kakabsat ket nausar deta iti 10 ket 3 nga beses iti libro iti Marcos kapitulo 4 manipod iti bersikulo maysa inggana iti bersikulo 30 ket 4. Aya. Mamisa nga 10 ket 3 nga nausar deta kakabsat. So kayat nga sawen ikikan ni Apo Jesucristo iti kinapateg iti panagdingig iti sasao ti Dios. Babayin ti panangusar na iti pangari. Ket nalawag kakabsat nga ibagbaga ni Apo Jesucristo nga iti panagdingig ket saan dahito nga panagdingig ket saan iti nainlasagan a panagdingig. Aya. Aan lang dijay lapayag tayo ti usaran tayo. No diket dahito nga panagdingig ket na espiritualan. Na espiritualan ket ada iti panakaawat na. Ada iti panakaawat na. Iti panagdingig iti sasao ni Apo Dios ti kayat na nga sawen kakabsat ken gagayem ket panagdingig nga ada iti panakaawat na ken agbunga iti panagtudyo. Aya. Deta iti kayat sawen iti panagdingig iti sasao ni Apo Dios. Deta iti ipalpalawag iti pangarig kakabsat. Aya. Ta iti pangarig alain na iti karirik na ken iti kapanunutan wenno iti attention ti maysa nga agdingeg tapno dinggin na nga nalaing no ana iti kayat nga sawen iti wano pagtarusan wenno ana iti ipalpalawag deta nga sursuro babain iti pangarig. Isu kasta iti panagdingig iti sasao ni Apo Dios kakabsat. Kayat na nga sawen, aya,
Ket panagdingig, dati pa nakaawat na, ken agbunga iti panagtudyo iti Apo, wenno iti sasao ni Apo Diyos. Kitain tayo, no anat ko na iti Santiago, Kapitulo 1, versikulo 22, ingana iti versikulo 25. Ito'y kakabsat na lawag nga ibagbaga, ana iti panagdingig, iti sasao ni Apo Diyos. Santiago, Kapitulo 1, versikulo 22, ingana iti 25. Nga managtungpal kay kuma iti sao, kit saan laing ang managdingig, nga alilawin nyo dagiti bagbagiyo mitlaing. Tano ada managdingig iti sao, kit di naaramidin, umasping iti may sa tao, akit kitain nati nakayanakan na arupa iti may sa asarming. Takitain na ti rupa na, kit pumanaw, kit malipatan na daras, noan niya ti kita na atao idi. Ngem, ti mangsukimat, iti linteg anay, nga iso ti linteg ti waya-waya. Kit pagtalaydan na, kit saan ama nagdingig, makalipat, no dikit. Manangaramid iti aramid. Daytoy a tao, nagasato kadagiti aramidin na. Bueno, agiti aramid na. Aya, nakita tayo na lawag kakabsat aya. Iti dumdumngig lang. Ngem saan nga mang tungpal, di jay anaman iti nangigan na. Kaya't di jay alisto nga makalipat. As kuma nag-adal itata, nagdingig, no, kuno madamdama din ang tuamo, no, ano di jay inadal. Aya, kas kumatel daw ti Domingo, lagi ti adad ta unig ti simbaan, katanda na anad, iti panagdingig, iti sasaw ti Apo, katawanan da iti tarigagay, nga mangtungpal da gitoy, no nagawid da, handan to amo, no, ana di jay inadalda. Aya, iso nga, di nang to amo, iti aramid na. Hana maaramid, iti agbyag, iti na yung Kristyano, nalipatan ng aruten. Ngayon, iti mangsukimat ko na ito'y, aya. Kada ito'y iti tao nga dumngig na impapusuan. Kitain na, adali na, iti pangarig, aya. Kat manang tungpal da ito'y. Aya. Tungpalin na, ket no tungpalin na, yan yaman nga na isuro kanya na, tisao ni Apo Diyos, kang runana. Ket saan nagbalin nga managlilipat. Aya. Ket kanat ko na ti Biblia, nagasa to, dahi nga tao. Kaya, wala rito'y, dahi to'y a tao, nagasa to, kadagiti aramid na. Kadagiti aramid na. So, dahi takapsat iti kayat isawin, na ibagbaga ni Apo tayong Jesucristo, iti panagdingig, iti sasao ni Apo Diyos. Iso nga akas maysa, nga anak ti Diyos, ay maysa nga adalan iti Diyos. Kasta kuma, iti galad, nga naskin, nga dapat adaan tayo. Aya, pagdingig, nga ada, panakaawat na, kaya saan lang, nga agpatinggay jay, no dikat, tungpali na. Iti sao, nga nai-adal kan dana. Itutuloy tayo, dumaminsan nga biyernes maning kakabsat, dagiti da dumapay nga masapol tayo, nga nasken,
nga maamuan and mawatan may panggip iti pangarig ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Agkararag tayo, o Diyos mi nga nasantuan. Pagyamanan mila unay, iti daytoy nga panang kadwam kada kami. Iti kami panagadal iti sasaw. Pagyamanan mi iti panangidalan mo kada kami, babay iti Santo Espiritu. Pagyamanan mi iti Santo Espiritu. Iti ina panangi lawag iti sasawm, bayat iti panangi buray mo kada kami dagitoy, babayin iti panangusar na. Iti daytoy nanumo nga adipin, Apo Diyos. Magnamnama kami, nga daytoy nga inadal mi Apo ket agbalin nga nabunga iti biag titunggal may sa kada kami. Ta daytoy Apo nga nangigan mi kanadal mi nga sasaom ket itong palmi iti panagbiag mi akas may nga anak mo iti daytoy nga lubong. Ta saan mi kuma nga maliplipatan nuan niya dagiti sursuro nga insursurum kada kami ta dagitoy Apo iti mangidalan kada kami para iti panagtungpal mi dagiti amin nga bilbilin mo Apo at dagitoy Apo iti pakaitantan ukam ibiyag mi ken daytoy mit iti pagsayatan. Hingga na ito namamisa na Biyernes Apo, itultuloy mo iti panarabay tunggal may sakada kami daytoy manin nga lawas ket iyadayo na kami kinisala na kami kadagiti amin nga dakis nga agarari nga agdamay daytoy nga lubong isalakan na kami kadagiti nakaro asaksakit ken dagiti masakit ikararag mi ti panang palaingyo kadakwada Apo ken sa palubos mo saksakit ikam ti panakawa tunggal maysa nga daytoy ket tiempo nga panagtrabaho ti personal na bibiyag na tapno adadang dumakilda iti nang Kristiyano a panagbiag da Apo Dios daytoy Apo iti panggip mo iti bibiyag ti tunggal maysa kada kami nga anak mo Apo. Amin na pagkasapulan, iasidig miken ka, kadi Apo, ipaay mo, dagiti amin a pagkasapulan da. Karod Apo, dahito iti kararag, ipagyaman mi, nga po iti napatinganagan ni Apo mi nga Hesus Kristo. Amen. Itamanan kakabsat, ti kagayim, iti temporaryo nga nagpatinggan, iti panagadal tayo iti sasaw ni Apo Diyos, itata nga rabii, kat ingana into no mamisan nga Biyernes man rin patuloy tayo isang kamay sa nga agadal iti sasaw ni Apo Diyos iti dahito nga online Bible study tayo iti ko na iti Biblia Diyos na iti agina na imbag nga rabiyo amin.